Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news tu enika ase ki Naga women's khan pra toh Nagaland Municipal Act 2001 repealing kuria toh etu karne object kuri ase. Tai khan pra koi ase ki last day of NLA sessions te Naga Municipal Act repeal kuria toh eku civil dialogue thaka nai aro maiki khan ke consultations kura nai. Etu karne municipal election karne discuss kuribole women's leaders, Naga Mothers Associations khan English department ke collapse kuri kena tai khan Nagaland University Ladies Hall te bohi kena Nagaland Municipal Act repeal kuria te support kuribo hoile bi 33% reservations for women in ULB election etu bi mili kena hi support kuribo koi kena kotha kurise. Nagaland Legislative Assembly sessions te maiki duijon thaki kena bi Nagaland Municipal Act repeal kura time te kotha ola nai koise. Professor of English Department pra maiki khan Municipal Act 2001 te 33% reservations for women karne kiman tai khan struggle kuri kena ase etu la details jani kena tai khan bi jodi support kuribo hoile bi 33% reservations for women etu toh thaki kena support kuribo koina khobor kuri thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news toh Zunheboto police khan pra toh Dimapur la pharmacy ekta te 27 of March te raid kurise koise. Etu toh 23rd of March te Inavi Colony Aghunato town te pra drugs dealer ke dhurise. Etu la connection pra police khan pra Dimapur te crackdown kurise koi kena koi ase. 23rd of March te 730 nos suspected Spasmoproxyvon capsule aro 17 nos of cough syrup dhuria lote Atoka Achumi 45 years aro Nito Achumi 38 years, Toba Kiriho 38 years ke tai khan tinjon ke arrest kurise koise. Tai khan tinjon pra toh dawai bikabole nimite eku license khan nathaki kena bikai thakise. Etu sob dawai toh Dimapur la ekta pharmacy pra loi kena ahi thakise koise. Etu karne police khan pra search and arrest warrant dhuri kena operation kurise aro Dimapur pra ekjon pharmacy malik ke dhuribole parise koise aro etu karne tai la godown aro pharmacy toh seal kuri di kena further investigation jai ase koi kena khobor kuri thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news toh Konyak Students Unions pra government ke 15 days ultimatum time dise. Etu toh KSU Konyak Students Union khan toh Model Science College Wakching toh function kuribo lage. Etu karne assurance kuribo lage aro Government High School Wakching la construct toh kuribole demand kurise. Deputy Commissioner Mon, KSU President, General Secretary state kurise ki 9 of April 2022 te representation te Model Science College Wakching aro Government High School reconstruction karne Higher Education la Minister aro Principal Director School Education ke dise. Konyak Students Union koise Model Science College toh inaugurations kuri kena 5 years hoise hoile bi ita tak functions nokore aro Government High School bi 1974 te bana piche te eku renovations nathaki kena cholai ase koise. Konyak Students Union allege kurise government pra neglect kura karne sob bi bia hoi jaise. Ketia etu karne kotha kuribo, Nagaland government khan toh deaf ear hoi jai, matlab kan toh bia hoi jai, tai khan la kan pra nahuni koi kena koi ase. Konyak Students Union khan pra allege kuria toh tai khan pra di kena thaka time te banai dibole assurance kuria nai koile toh kiba kibi hoile bi government la responsible hobo koi kena tai khan janai dise. Aji la last news toh State Election Commission pra 9 of March te tai khan 16 of May te ULB election lobo koi kena tai khan schedule kuri kena ase. To tai khan pra koi ase ki etu la din te lobole naparibo koi kena tai khan etu la din toh cancel kuri dise koi kena khobor kuri thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji karne moi khan imani kuribo. See you in next video.